Assalamualaikum, bikin yang istimewa nih hari ini ya. Sambal teri pete ala dapur Ita Yudis. Wow, lemaknya. Seperti ini ya, sambal teri pete itu salah satu varian ya, sambalnya Wong Palembang. Yang dibuat dari teri ya, teri Medan terus ditambahkan dengan pete yang segar seperti ini. Warnanya cantik, rasanya luar biasa. Nih, kita tambahkan yang banyak ya petenya. Seperti ini hasilnya. Siap dinikmatin. Your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love.